Görmek için tek kişi yeter. Dinlemek içinse en az 2 kişi gerekir. Görmek yalnızlaştırır, dinlemekse tam aksine çoğaltır. Bu yüzden karşılıklı konmayı sever bizim insanımız, konuşmayı. Meditasyon sırasında ilk olarak ne yapılır? Gözler kapanır. Düşünmek ve veya hayal etmek için. Bu toprakların şairleri bile İstanbul gibi bir dilberi ancak gözleri kapalı dinlerler. Dinlemek için, düşünmek için, hayal etmek için hep gözlerini kapamıştır Müslüman bilinci. Eşyayı gözleriyle değil kulaklarıyla kavramaya çalışmıştır. Yüzünü ekşitip, bak bak deniz veya bak bak ağaç, ne olmuş yani deyu, çevreleriyle göz temasına girmekten kaçınmıştır. Tarih boyunca bu dindar bilinç, nesnelerin bilhassa canlıların tersim ve tasvirinden hep rahatsızlık duymuştur. Nesnelere görsel olarak süreklilik ve kalıcılık kazandırılmasından hoşlanmamıştır. Eşyada kalıcılık ve süreklilik vehmetmekte hep bir putataparlık zaafı sezmiştir. Gösterinin gösterilenin yerine geçmesinden çekinmiştir. Bu bilinç yapısı resimlerin ve heykellerin mevcudiyetini ideolojik bir tehdit olarak algılamış, çokluğun gösteriminin birlemeyi, tevhidi zorlaştıracağı, birliğe, vahdete, birlik düşüncesine zarar vereceği ve ister istemez çokluğun haklılaştırılmasına yol açabileceği kaygısını taşımıştır. Çokluğu niçin çoğaltmalıydı? Birliğe hürmet adına görsellik aracılığıyla eşyanın çoğaltılmasına izin verilmedi. Eşyanın görsel olarak tersim ve tasvirinden kaçınıldı. Dindar bilincin tarihi ne zaman ve nasıl yazılır bilemiyorum. Ama bu bilinci kendi tarihselliği içinde takip ve tespit edecek bir kavrayış denemesine ihtiyacımız olduğu kesin. Şairler aleyhinde Kur'an'da bir sure bile yer aldığı halde dindarlık ne yapıp edip kendisini bir ifade aracı olarak şiire kapamaktan kaçınmıştır. Kur'an'ın kendisinin bir şiir, Hz. Peygamber'in ise bir şair olduğu şeklindeki suçlamaları şiddetle reddetmesine karşın bu negatif tutumun şiirin kendisine yönelmesine asla izin verilmemiştir. Cinler gibi şairlerin de Müslümana, kafiri olacağına inanılmıştır. Müzik ve dans yasağı için de benzer şeyler söylenebilir. Bütünüyle bir yasaktan yana yer almamıştır dindar bilinç. Kısıtlamalar olsa da sınırlı alanlara iteklense de geneli itibariyle biraz perhiskar yaklaşılsa da musikinin ve hatta raksın bütünüyle İslam toplumunun dışına itildiği bir zaman dilimi hiç olmamıştır. En azından tartışmalı konulardır bunlar. Dindar bilincin şekillenmesinde sufilerin tutumu pek tabii ki büyük bir rol oynamıştır. Aksi takdirde çatık kaşlı ulemanın elinde bu bilincin tarihi çok farklı yazılmak durumunda kalırdı. Unutmamak gerekir ki şiir gibi musiki de muhataplarının kulaklarına hitap ederler ve muhatapları tarafından kulak aracılığıyla kavranılmayı beklerler. Peki ya göz? Malum, gözükmek sözcüğü gözden türetilir. Görünmek ise görmekten. Türkçenin duyarlılığı ilkini gereksiz bir somutluk nedeniyle rafa kaldırıyor artık. Yerine görünmeyi koyuyor. Yani görme edimini doğrudan bir organa değil, zihnin bir işlemine, bilince doğru yükseltiyor. Bir nesnenin veya olgunun nasıl gözüktüğü değil, modernliğin etkileriyle bundan böyle nasıl göründüğü önem kazanıyor. Soyutlama yeteneğinin artması, bilincin kavrama gücünün artması demektir. Köyün değil, şehrin armağanı. Natürel olanın değil, kültürel olanın. Doğallıktan çok toplumsallığın. Oysa asırlarca görselliği genellikle hat sanatına tahsis eden ve kısmen minyatüre geçiş izni verip ebruyla, teshiple yetinen bilinç yapısı nedense resim ve heykel karşısında muhkem bir red tavrı oluşturulabilmiştir. Bugüne gelindik de resim ve suret, tersim ve tasvir konusunda dindar bilinç sadece lakayttır. Meseleyi tartışmamış, yorumlarını değiştirmeyi ise hiç düşünmemiştir. Sadece çağdaş durumu hiç sesini çıkarmadan kabullenmekte, görsellik çağını bir oldu bitti halinde içselleştirmekle meşgul olmaktadır. Artık teorik haklılaştırma denemelerine ihtiyaç duymayacak denli acilcidir çağdaş dindarın bilinci. Acilci yani pragmatist, sekülerize olup dini dünyadan ayırdığı için mesela sadece son peygamberin resmedilmemesini yeterli bulabilmektedir. Tabii ki o da bir süreliğine. Hz. İbrahim'i aksakallı bir ihtiyar olarak resmedebilirsin ama Efendimiz'i asla. Sebep,
Sebebi psikolojik. İtikadi ve fıkhi bir gerekçeyle değil, ancak psikolojik mazeretler sebebiyle. Görsellik deneyimi arttıkça dindar bilinç kendine özgü hassasiyetlerini yitirecek ve bu bedel karşılığında eşyayı, dünyayı gözleriyle kavramayı da öğrenecektir. Ne yazık ki böyle olacaktır. Lakin hesaplaşmadan ve bu değişimin bilançosunu çıkarmadan. Vuruşa vuruşa geri çekilmek devri kapandı. Şimdi devir hiç vuruşmadan, çatışmadan ilerleme devri. Ne gazileri, ne şehitleri var bu savaşın, ne de herhangi bir tehlikeyi savmayı hedeflemiş muharipleri. Meydanda muharip gören varsa lütfen çekinmesin, söylesin. Belki göremem ama muhakkak duyarım.